Beudôh geudong bak sagoe Ka'bah geuhôi. Cara geuhôi meunoe, umum ju geuhôi. Meusi Abdullah. Abdullah! Nyan ubé na Abdullah lam donya nyang ka udeb dan nyang galom keuneuk-keuneuk udeb ukeue. Nyang galom lahé. Keunoe jak, jak tawaf. Jak keunoe beutrok bak sagoe Ka'bah. Ibrahim, nyoe ubé na Ibrahim lam donya. Dan ubé na manusia lam donya teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim nan geuh. Ban geuhôi lé inong Saudah, Safiah, Aisyah, Ramlah, Hindun, Jainabun, Bunsu, keunoe, mandum geuhôi. Seuôt, soe seuôt? Nyawöng tanyoe seuôt. Iseuôt lé nyawöng tanyoe, lé roh tanyoe, "Labbaik! Labbaik!" Peue ta labbaik nyan? Nyang keujeuet ureuëng teugeujak u haji, ban geutamong lam tanoh hareuem, ban geubeurangkat dari Madinah, troh keudeh bak Bir Ali, lheueh geuniet, lheueh manoe-manoe geuniet, beudôh beurangkat ék lam moto, bak babah langsong geuhafai, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ya, ureuëng jak haji ka nyan kheun lam moto kan? Na leupah-leupah ka? Nyang geukheun lam moto, "Labbaik, ya Allah, kamoe peunuhi panggilan-Mu, ya Allah." Nyang geuhôi watée geuhôi nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Seuôt. Na lôn." Ya, meunan. Maka na ureuëng sigoe geuhôi, sigoe geuseuôt. Geuseuôt. Sigoe leupah u tanoh suci. Na ureuëng dua goe geuseuôt, "Labbaik, labbaik." Meunyoe basa tanyoe, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn." Dua goe jak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe leupah. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt, tujoh goe leupah. Na ureuëng geuseuôt sabe-sabe, teugeuhôi geuulang-ulang, meuulang-ulang geuseuôt, sabe-sabe geujak. Man na ureuëng i Aceh, pakon that, Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi nyoe geuwoe jak haji, geujak umrah, piôh umrah nyan geujak lé haji lom, teutroh masa haji, geujak haji, teu umrah, geujak umrah. Nyan kiban cara geuseuôt, sang meunoe geuseuôt. Pat tadeungoe, ya. Hai sabe-sabe leupah, ya. Meunyoe keu kaya, kaya ureuëng laén tu. Dum peungusaha di Aceh, dum ureuëng kaya di Aceh, tapi hana leupah, mangat nyan sabe-sabe leupah. Itanyoe nyang mita péng pula-pula pingkui, meusigoe hana leupah, geuh nyan meugeupingkui tan, meugeupula tan, tapi timoh cit. Ya, neukalon sabe-sabe leupah jak u tanoh suci. Ladôm na ureuëng ka teulat geuseuôt, oh, teulat. Ka teulat seuôt, teulat leupah. Igob laén manyak muda ka leupah, umu 25 ka leupah. Itanyoe umu 70 barô leupah. Watée duek ateueh kurusi DPR hana leupah-leupah. Padahai ka dua boh periode ateueh kurusi DPR hana leupah, pajan barô leupah ateueh kurusi roda. Ngon kurusi roda aja. Teutroh keudeh treun kapai pih peutreun lé gob. Dumpeue ka urusan gob, hai gét cit kon hana gét, tapi nyang keu meunan, ka teulat meuseuôt. Ka, na ureuëng hék geuhôi lé Nabi Ibrahim, meusigoe hana geuseuôt, nyan nyang leubeh parah lom. Maka gobnyan hana leupah-leupah. Rupanya leupah geutreun Nabi Allah Ibrahim, beudôh meugeuék, iék Iblih, jak dong Iblih bak sagoe Ka'bah. Rupanya Iblih nyan dum ho roh jih. Ka? Bèk karuek, bèk karuek. Watée idong Iblih rupanya jih ihôi cit deungon nyan, Iblih bèk neupike itam mandum ibadat. Rupanya idong Iblih, watée idong Iblih, ikheun lé Iblih ihôi teuh jih, "Pulan bin Pulen." Rupanya na cit ureuëng seuôt. Oh! Keunoe jak, leupah cit kan? Leupah cit jak u tanoh suci, tapi panggilan Iblih. Maka teuwoe na dua macam, na haji mabrur, na haji hana mabrur. Ladôm haji, haji cit. Ban geuwoe haji, ya, troh keunoe u gampông, lagée biasa mantong, lagée hana meuteupèh ngon haji. Iluweue-luweue puntông. Ya agam. Teuék moto, ban treun moto, moto mewah geude, luweue-luweue puntông. Pakèk silop Swallow, taloe takue ubé raya, beumeuhi Cina bloe biang Medan. Haji, haji, dum artis-artis leupah haji, api hana perubahan. Nyang inong-inong lagée haba nyan, leupah cit jak u Tanoh Suci, troh keudeh halangan, 15 uroe halangan. Di Tanoh Suci 15 uroe halangan. Sedangkan ibadah tanyoe di Tanoh Suci cit lam meuseujid, ibadah lam meuseujid, tawaf, iktikaf, baca Quran lam meuseujid. Mai gobnyan meuhalangan, maka ka hanjeuet tamong meuseujid. Geuéh lam hotel keudroe. Lam hotel 15 uroe. Igob ka 15 uroe ibadat. Piôh 15 uroe halangan, isambong ngon cirét. Cirét 15 uroe. Paih sibuleuen, beudôh watée keuneuk woe, barô puléh nyan. Beudôh woe ju keunoe, ihôi lé gob hajah. Itanyong lé gob kiban hajah ideh, "Alhamdulillah, kok mangat makanan, kok mangat-mangat ideh." Rupanya geujak keudeh jak meumpeuen. Itanyong brat, itanyong kiban cara tasa'i hajah. Alah, ya Allah, Tuhanku, kok hebat kah, nong tu'oh peugah pih bak kah. Teuma kumeudoa keu kah beuleupah, kameudoa keu lôn beuleupah lom sigoe teuk beuh. Untuk hana kheun, na tawai hana paih. Brat itanyong geujok cilak sidroe, cilak Arab keu kah. Brat lom itanyong, geutunyok ateueh cirik, angkat cirik nyoe, nyoe cirik kuneng nyoe. Kok murah ipeubloe ya Arab. Jak peuleumah cirik kuneng. Keupeue ya Arab empat lensa dua boh Chevrolet na barang. Maka hajah nyan geubai hana perubahan sapeue. Iluweue lé jing, hajah iluweue lé jing. Keutat barang ukuran geutot-geutot hai teubiet. Kon hai teubiet, hana tuho teubiet geutot. Padat that, arat keutat ilikot. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Bak igoe pakai kawat, 15 juta kawat. Ha, igob laén bloe kawat, ipageue lampôh keu pageue abah. Bèk tamong manok. Bèk tamong manok, pakai di kawat igoe. Rupanya teudapat salah, abah geuh ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, u dalam mandum ilop. Hai nyoe kon mandum meunyoe taneuk peugah kan, tapi na nyang lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu panggilan Iblih. Nyan. I Nabi Ibrahim lheueh geutreun inan, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa. Peue doa Nabi Ibrahim? Acin deungoe, aneh doa Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Nyan doa Nabi Ibrahim bak sagoe, "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Baladan amina, nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureueng lam nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Minas samarat, daripada buah-buah. Nabi Ibrahim geulakèe boh kayèe, hana geulakèe abak. Dan deungoe, Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe abak. Nyang keujeuet di Arab na boh hana abak. Di Arab na boh hana abak. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, bak pisang hana. Lawét nyoe baru na, kai pula lôn kalon. Ha, uroe jih kon hana. Boh apel hana bak, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana bak. Kôb jai, boh pir di Arab na, tapi hana bak. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh teuga takheun, padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek teubaho meunan, hai taba ngku. Arab saboh empang teumèn raya, nyang bak raya boh Taiwan. Padahai bak hana. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Ipusong na ureueng lakèe. Nabi, ya Allah, beuna boh, bèk na bak, nyang keu boh saôh. Ngon boh pukat. Nyang teulah seutôt bak pukat pane teuma ngon boh pukat dudu rata rumoh, nyang boh leumpông. Boh saôh nyang keu bak bôh tagai, nyang hana bak. Itanyoe Aceh meubalek doa. Ureueng Aceh le geulakèe, ya Allah, neubi bak, adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak gurundong pageue na boh? Hana. Bak jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureueng Aceh, bak jaloh, bak tan boh siumu ma. Bak jato na boh? Hana. Bak trieng na boh? Buloh na boh? Hana. Tajak keudéh u Banda Aceh nyang bak pinus na boh? Hana. Bak mantong boh tan. Tanyoe jak u Banda Aceh nyoe pane, bak kaya kok jai lam teulawah boh. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Bubuet ho laén teumike droeneuh. Hai teuta-eu na ie lam Seulawah boh labu binoe, boh labu tanoh. Tatanyong pane ata i laweueng, ya kan? Ata i laweueng teh. Ha, boh pisang tu pane ata i laweueng. Ha, meunan. Ka. Putai lé ka ujeuen na. Ha? Toh beulebat. Ka hana pun, insya Allah, ando ju. Ka, Allahumma hawailana wala alaina ya Allah bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan ci neukalon, donya hina geupeugah lé Allah, tapi na teumpat nyang mulia, Ka'bah, ci neu-eu Ka'bah mulia. Alheuh nyan lheueh Ka'bah peue lom teumpat mulia? Masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagée bak tanyoe lôn kalon ka peugét lom meuseujid. Ha, tapeugét ju beulagak tapeugét. Ha, teuma lôn kalon bak thot lom peugét. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugét meuseujid apong. Ateueh ie tapeugét. Tapakek drom yub. Tapaseueng ie ék keudroe meuseujid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, ci neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, enteuk dumpeue geupeugah Tuhan. Alheuh nyan seulaén daripada masjid, peue nyang mulia lom? Nyan rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka? Meunyoe meunan, donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang mulia. Nyan, tanoh lheueh peugah Tuhan ubé noe raya donya, rupanya geukapleng-kapleng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, ci neu-eu. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci bahasa geutanyoe. Nyan, kalau na tanoh nyang mulia, dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan, na tanoh mulia atau tanoh suci. Alheuh nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue buleuen mulia? Itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam sigoe minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, tu. Uroe-uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan na buku teungku. Meutriliun buku nyang ipeugét, na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Quran. Baroesa keujadian di daerah Teumieng, daerah kamoe keudeh u Sungai Yu, kan? Rupanya banjir teungku, ngop rumoh macam-macam dum, ureuëng ka habéh dum, ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ie baroesa, bak ipereksa bak jeunila rumoh, bak kosen nyan, kosen jeunila, iteumeung teuk Quran saboh. Cok Quran nyan bai buka teungku, hana meubulut meubewok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng ka abéh, ka na nyang ka lham, ka éh takue ié geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeunila, iyup inan meupeuduek, icok lagée sot ju bai buka, hana itamong ié meulimong. Nyan geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang iteubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung keu la ilaha illallah nyan teuakhé kalam, khum lagée meuteuga remot teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung keu la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paleng beurat di timbangan di akhirat. Paleng beurat amalan geutanyoe nyang keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sebab rupanya bak pintoe syeuruga pih kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng watée maté meureumpok keu la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureuëng, "Oh, meunyoe lagée nyan Teungku, ka keuh kupreh watée maté ukheun." Ya, teuh han tamong kheun. Sebab geutanyoe maté nyan ka lagée ureuëng teukeujot. Maté nyan teukeujot, hana tathèe-thèe maté. Na ureuëng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai maté. Na ureuëng teungoh geuduek-duek bak keudè, tarukok sibak, hana habéh meusibak rukok, lewat geuh. Ya, cukai-cukai dudoe, ho, hana neubeudôh lé, rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, neueu teuk ureuëng teukeujot, kon peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujot, peue ata nyang biasa bak babah. Suam, tuam meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa la ilaha illallah. Ladôm Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujot, cap, aneuk trueng keuh. Akan aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawat lom, puam sipak batée, am puskesmas ki geude. Ha keu lam puskesmas. Meunyoe ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé geutajai biasa-biasa tu kan. Menurut biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé na deungoe dah. Meunyoe tanyoe ladôm ka biasa, na lagèe aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Aku my God. Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi Teungku, watée maté, nyan inan sagai. Watée maté nyoe, inoe gunci, meunyoe meuteumé kheun, ka keuh terima kasih. Payah that-that meuteumé kheun nyan. Pakon? Na peunyeubab. Rupanya peunyeubab jihalang lé nyang laén. Sampai han meuteumé kheun la ilaha illallah. Peue peunyeubab han meuteumé kheun la ilaha illallah? Nyang peurtama durhaka keu ma keu yah teuh. Ureuëng durhaka keu ureuëng syik, watée maté payah. Sebab ka lheueh keujadian Alaqamah jameun. Na ceurita Alaqamah keungkat sang nan lôn peugah ka ceurita Alaqamah. Watée maté ka hanjeuet kheun la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureuëng syik, watée geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan peunyeubab watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah durhaka keu ureuëng syik. Alheuh nyan peue lom peunyeubab hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Nyan teumasok mupat. Mupat watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureuëng mupat. Nabi Adam, watée Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun Adam, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bék tapajoh-pajoh, bék taputoe droe bak-bak kayée nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Kareuna seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagée nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureuëng nyang hamé kalon taseunang gob. Roh cara ai. Hai eu taseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagée nyan ku. Rupanya imita teuk cara, teuingat di watée Allah geupeugah han geubi peutoe bak-bak kayée nyan, ibeudôh Iblih, imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata Adam geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Eh, nyoe man?" "Nyoe Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn Adam. Nyoe na bak kayée sibak nyang geutham lé Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayée nyoe, gata akan keukal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata keukal." Nyang keujeuet neukalon, Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam eu, beukapatéh kée Adam. Beukapatéh Adam, kapajoh Adam eu, ngak keukal keu deumi Allah. Bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, teuingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagée Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet adak ureuëng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keu ureuëng dapatéh. Nya ni, ureuëng-ureuëng meusulet. Keuneuk ék caleg keu meusulet. Beudeumi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureuëng meusulet le peubloe nan Tuhan. Tatanyong padum eungkot sikilo, icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Tatanyong ilan sa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudeumi Allah lôn teungku, 23 pangkai. Geucok inoe 18. Deumi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan. Meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bèk salah, kan? Kon mandum, tapi le lagèe nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagèe nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watèe pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe na. Peue ta hikmah? Geupeugöt donya. Man kana donya, kana tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana geutanyoe kan? Na ureuëng peugah, dak bèk geupajoh boh khuldi uroe jih. Tanyoe mandum lam syeuruga. Meutanyoe tan peue lam syeuruga? Meutanyoe tan. Gara-gara pajoh boh khuldi, maka na geutanyoe. Nyang keu rupanya nyan hikmah. Pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugöt donya. Geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watèe treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mau. Klik bahasa tanyoe inoe. Ngieng pidie mau. Nabi Adam mau sabe-sabe un, un, un. Rab bèe 300 thon mau sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon teuingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih ipike tinggai jih lam syeuruga. Jih geupeutreun lé Tuhan. Nyan, peureulèe beupeutreun gob, rupanya jih peue? Nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang keu nyan. Bak tapeureulèe beususah gob, droe-droe teuh susah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe payah deungoe babeh, bèk karu eunteuk. Bèk eunteuk ban peugah Iblih ijak u laôt, ban woe lakoe laôt teuh nyoe, akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom, na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah, Teungku Wahid. Hai, dan urusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya ijak u laôt, cit deungoe babeh. Kon jak kawén kot. Kon jak meupukat. Kon jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok lé Tuhan. Jak buka rahasia syeuruga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, eungkot jih, oh, ma bagaih that informasi, bak grup ibagi. Man saboh laôt jeuem peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, meunoe akai eungkot. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkot lé Allah geutarek di lidah, nyang geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkot. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkot hana lidah, rupanya eungkot peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkot hana lidah. Laén sineuk mandum ka na lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Uleue ngon kok bahaya meucabeueng lom lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awak nyan i laôt. Neukheun maya, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé pawang, pat surée neucok lidah droeneuh suet. Seupot ngon surée nyan alét ma neuh. Kongkol lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meuupat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkot lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh, geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, Eungkôt geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet, peue ta meuupat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuk kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuk. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli, babah teuhah. Teubiet su lam babah. Oh. Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu nyang tasot. Oh. Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté meuhan. Kèe honda-honda goe pakai. Na teupo kamé. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pi. Dak meudeh malam dakwah keu gika teumalam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambong nyang ju lom. Bukai lé peubuet ka keunong keu kaméng jadeh dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Putai cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Bèk sampai meuramah droe ku hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, neukalon. Nyoe keuh nyang akan tabahas. Meunyoe meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Ijih meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh beunda mulia. Nyan seutôt beunda-beunda laén mulia. Lagée tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, taadée butho, tapeugah keu lapék Qur'an, kulét-kulét leumo mulia, nya kan? Icôm Qur'an lé ureuëng, bah icôm poh 3 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icôm Qur'an. Ban icôm Qur'an, ka meucôm kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Qur'an. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée butho, peugah keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Qur'an meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icôm. Ma kulét leumo tapeugah keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayée geurubung-geurubung, bum, bum, bum. Ipéh tambo poh 3. Tan kira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong bang keupeue poh-poh 3 neupoh kée. Beutôi lé ureuëng poh sawo hai limpa. Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Qur'an. Ya, dikalon. Nyang keujeuet bak piléh ngon mantong ngon ka meuhi. Ngon cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bék salah-salah piléh ngon. Maka ci neukalon ada bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok, ilôn hana TikTok, hana peunah seutôt, beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumah lé gob, teupeuleumah sa nyang meungon nyan, rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salap sabe-sabe salap. Sabe-sabe gatai inan. Lôn kalon teuk peungalaman, rupanya meunan ku. Teutajak bak jalan, teuta-eu moto idong, bak idong sab moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton, tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng nuku taidong moto gerubak, moto gerubak mandum. I moto mewah, sabe-sabe moto mewah idong. Bang keudong Avanza, Fortuner, Pajero, meusapat, CRV, sabe-sabe moto mewah geuidong. Nyan hana pun nyang seutôt moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyan eu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Beutatu'oh piléh ngon, kon mandum jeuet tameungon. Seuôt aneuk dara blah radeh, ikheun lé aneuk dara, "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kayaknya ikheun kan? Jangan pandang-pandang bulu. Iya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukalon nyang le that bulée nyang mawah, kan. Maka na bahasa ngon meunoe jih tanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi, han jeuet ba u rumoh. Nan tu'oh, eh? Na ngon teungku, meusti gobnyan teungku jeuet geujeuet baca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, di tabi bu-bu rumoh takheun, "Teungku, nyoe pat lôn. Neupiep rukok, Teungku." Hai jeuet cit. Tajok, tajok rukok-rukok lé, lheueh piep rukok takheun, "Teungku, aci neuteungoh Fatihah lôn sigoe, Teungku. Ilôn Fatihah that trép ka Fatihah jameun, Teungku. Hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abu neudeungoe sigoe, na beutôi Fatihah lôn. Fatihah awai that nyoe, Teungku." Boh ci kheun lé, neudeungoe sigoe. Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi Teungku. Oh ma, op, op, hôi deh. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bèk iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad, meutuléh siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe tawa hana update. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca, siratal. Jadi, watèe talok lam kitab, siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting nyang lurus. Soe Teungku, oh, patôt ka na deuh-deuh meuseujid, ka dok seutôt bieng teupat sabe. Patôt keu mugreb igoe meuseujid, lôn lampung bieng mantong, krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, sabab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng sabe lagèe. Adoh tunyok-tunyok bieng lakèe bak Tuhan, bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagèe nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba u, na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keunoe, singoh bayeue ié keujih, ka abéh urusan bèk ba-ba u rumoh. Kiban Teungku ngon bèk ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh, i gob laén ka abéh skincare lapan boh tong hai tem putéh. Itanyoe ban meureumpok sika putéh ju peurumoh teuh lagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih tinong nyan, aléh seupôt mata watèe nyan aléh kiban. Itanyoe lagèe ka tron Thailand hi. Jih na meuhibot Malaysia peucut. Ha. Itanyoe hana lagak, meureumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureueng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bèk ba u rumoh. Bèk ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakèe jak u rumoh, bah hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh. Hai meunan ju peungon-peungon bacut. Bèk watèe meureumpok agam laén ganteng, teuh aba u rumoh, itanyoe peurumoh teuh tari. Ilakèe leumbôi HP peurumoh teuh. Ilakèe leumbôi WA, nyan hana pre chat peurumoh teuh. I-chat ju thap thup thap thup iceumencet. Itanyoe tajak ceumencet, oh laén ijih rumoh tanyoe ceumencet. Bak iteumeung péh plôk-plôk chat lom. Itanyoe ho bak tuasan tajak laboh bukat ijih rumoh tanyoe ro. Iteumeung laboh, iteumeung laboh, itiek lam puago langsong aju, ibahu puka-puka dawa beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Mako ku takét ngu. Ya, makanya ngon model nyan bèk ba u rumoh. Putai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Meunurot dakwah bak teungoh laôt ka lagèe nyan. Ka, ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe ci neukalon, maka na ngon nyang jeuet taba u rumoh, ngon nyang geutapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureueng jeuet Tameungon. Nyan, neukalon asai ngon mulia, lagée Quran meunoe, mulia kulét leumo meungon nyan. Nyan, geutanyoe meunoe. Tanyoe na peureulée, na neueu ka ureuëng icom-com jaroe, na ton eu ureuëng watée meurumpok icom jaroe model meunoe, na ton kalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na ton eu ureuëng lagée icom jaroe lé gob. Ha, tho bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan. Ulama-ulama ka meunan taicom jaroe lé. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, itanyoe na hawa teuh beulagée nyan. Hawa. Thon ami muda, hawa teungku. Meunyoe hawa, hana payah beuet deh. Hana payah beuet keu meunyoe hawa beu balek-balek jaroe geuh. Tameungon ju ngon ureuëng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutôi tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak nyan, tamat ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek geuh. Mam nyoe jaroe tanyoe lam geutiek geuh, jaroe geuh nyan ka lam geutiek tanyoe, nyan tahu ju. Ya ju. Siap tajak aju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan. Siap iteugom jaroe Abu cok. Ibalek-balek jaroe Abu, man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu tinggai tajok ju. Ha? Man 10 droe ureuëng mumat jaroe, lhée kana nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu peuet goe balek-balek jaroe tanyoe inan syah. Dua goe cuma cok kan balek. Ali nyan takheun ju tinggai lam até mubuet, lheueh nyan cirét han takheun. Cit ka roh icom jaroe-jaroe tanyoe pakon tameungon ngon ureuëng nyang icom jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waré, hana payah pakai. Hana meungon ju mantong ngon jih, jak ju hana jak jih, tapi teutamong polisi, atai plueng meusigoe ngon jih. Nyan jan sak awai tanyoe lom. Pum, su beudé sigoe tanyoe lam bangga keudeh. Itanyong lewat nyang puta. Oh, puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. 5 kilo barang sajan ni. Rab iramah ke. Alah ku teumeung grup pageue kira aju, kira aju. Lheueh ku grup pageue nyang meusawak ku ina. Ka kira aju. Tak jai takira, meutakira-kira nyang meutabik ahet. Jih peugah haba tanyoe susah, ka kira aju, ka kira aju, tak jai kira, mulai phon ka kira aju, ka kira aju. Taseuôt hai kumira ke, ka kira keudroe ke. Ka. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Seubab Nabi muli nyan. Ka, nyan ka trok tamong bak ceurita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mi eu. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuh awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya, pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram. Lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Baroesa di Aceh meusigoe tutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram kop luar biasa. Tapi baroesa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian meuteupeudaléh teuh keu ulama, ulama teupeudaléh, tanyoe ka pungo, peusalah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé, beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe ureuëng nyan meulagu-meulagu ju keudroe. Itanyoe beudôh jak teunak teuh ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak peugah han ka tham. Nyan, tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue jak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" "Hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram." "Ada apa dengan 10 Muharram nyan?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Peue jeuet ka puasa lé awak kah?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil," geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israel, awak Israel nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt lé Tuhan. Nan teukan geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan, Teungku. Masa Nabi Musa raja, Raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun, rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" Peutajai jai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja jih, ipeutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban jua nyan lagée meukeuleumpok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe neuh. Tanyoe ban sakét, beu tapuplueng bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lé tasi manok putéh, puplueng bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na, puplueng keudeh ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap, igoe nyan geutek keu keumeunyan lom. Siap, meugeumubuet teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Pusong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Nyang ka gawat lom. Saboh keubiri beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacak semprot beuruna. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma. Keuneuk lahé aneuëk agam. Itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Galom. Mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah. Mantong merupakan manika, galom meureuet lam rahim mai." Teuingat Fir'aun, "Oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong." Peugét pengumuman. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah dibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri yang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Rupanya teuingat Fir'aun, nak bék lahé aneuëk agam, tinggai bék tabi meutuboh mata ureuëng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugét pengumuman tipék rata jalan hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagée peraturan lawét nyoe, na tom teungoh-teungoh udarat ka deh. Na tom teungoh-teungoh udarat. Neujak u Langsa sigoe-goe. Bék habéh umu nipusong u Langsa nan teupat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon, na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureuëng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureuëng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada hana peugét lé jeuet. Daripada yue lom keulai tiga tu, kukok jra tu cit. Ya, nyang mayak-mayak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyan neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Maho teuh jak teuh nyoe. Ka, ini peraturan. Fir'aun lagée nyan peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngak bék meutuboh. Meunyoe meutuboh, rhot manikam lam rahim ureuëng inong jeuet keu aneuëk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh teupat. Ubena ureuëng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meutuboh. Tiep malam rata rumoh jak peuriksa lé teuntra, hanjeuet na ureuëng agam di rumoh. Nyan ban. Nyang ka mumé-mumé mandum jak peuriksa. Nyang gohlom mumé tiep malam jak peuriksa rata rumoh jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Bahasa Indonesia mumu ju. Hamil, hamil. Ata tiga-tiga meunoe jih kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han teumeung payah tapeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han teumeung bahasa Indonesia, beu bahasa Aceh jih baru paih. Ka? Ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Jeuet nirone ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik ke, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, keluar, keluar ke tu. Engkah han teumeung. Nyan jeuet teutat bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, dia peugah. Hai keluar-keluar geutanyoe lé ureueng. Pane nyoe keluar-keluar. Tika keluar, keupeue keluar? Iji bahasa Aceh baru meurumpok. Meunyoe bahasa Aceh meurumpok, ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan neupeugah tré keu talo keu. Ka? Nyan kan? Nyang bahasa Indonesia han meurumpok, tapi bahasa Aceh meurumpok ka. Yak tanyong rata rumoh ju tanyong. Bu, na mumè droeneuh? Hana. Ubena ureueng mumè yak tanyong lom. Nyang mumè-mumè tiep malam. Ka lahé peugah lom. Meunyoe lahé aneuk agam, poh maté. Asai lahé aneuk agam jok keu kamoe, cok ju peudeueng, puak koh takue. Nyan inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa teungku, mumè rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neuk tamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho kamoe jak lé, tamong rumoh nyan. Bèk tamong deh rumoh nyan. Hana peue pareksa, ka lheueh pareksa ilôn, padahai jih pih tai pareksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk ban lahé aneuk Nabi Musa. Ban lahé agam ku sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagèe. Kiban cara nyoe, meunyoe han tapoh, ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh Fir'aun, kon ka tapoh keudroe teuh." Teuh keuneuk neuceukak, meunan kalon aneuk geukôb lagak, kôb tari aneuk geuh uma han troh até, lagak that aneuk. Nabi pane na nyang hana lagak droen. Adak meuroh dup-dup aneuk tanyoe siat. Meunan ju bak takue. Tak geuh bak Rohingya keunoe kaya. I laôt kulét, i laôt bèk trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Baroesa i laôt i han kubi kawan, rupanya ikirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geu-eu lé mak geuh cukôp lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Iban cara teuma. Han kupoh iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Maikeue mata tipoh ék tatheun. Iban cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Mi teumeung lé jih ureueng ikoh takue lôn-lôn ipoh, iteuk rumoh-rumoh teuh lom teuk macam dunia teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh hai neupeugöt tong di saboh. Peugöt tong keupeue? Neupeugöt ju keudeh. Ata paih nyoe keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugöt teuh tong. Cok Nabi Musa pasoe lam tong. Paih nyoe teuh lam ie. Lam krueng hanyot, ju siap hanyot. Rupanya iba ju lé ie nangku meusangkot keunoe, meusangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyot u laôt. Rupanya ujong krueng nyan istana Fir'aun nyang keu ikeue krueng nyan. Ibinéh krueng nyan, nyang keu keunan ju hanyot. Tinggai gah lah, ya Allah, dan ku tapeuseulamat, rhot cong jok, meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot, meusangkot bak misé. Hana iteumeung lé bui, rungkôm lé asèe. Peue jeuet keunan lom hanyot? Hanyot ju keunan. Ikalon lé teuntra, teuntra Fir'aun. Ieu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa? Ada tong." "Tong apa?" "Pokoknya tong-tong." Hai na tong hanyot lam krueng. Oh, jak cok, jak cok aju, jak cok aju. Beudôh teuntra jak cok teuk. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Teuingat Fir'aun. Nyoe peutông nyoe peuna soe, peutông soe. Teuingat Fir'aun, mangat cit beutông soh ju, ngat talawan tông soh kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bèk ho-ho, bèk hu laén meuramah kèe nyang keuneuk meuwoe. Peutông na soe, peutông soh nyoe. Rupanya di tông nyan beudôh teuntra teuneuk jak cok. Bai jak teuntra ineuk jak cok tông nyan, ikeudeh jak. Jak blah radeh u teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langu lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tông nyan, iwét-wét tông nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Ya, geubeudôh Asiah geujak dong teuk nyan bak binéh krueng. Ijak ju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh Asiah, geukheun geumat lé Asiah, pakat ubena nyan peuék u ateueh. Nyan, neukalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keuleubehan Asiah. Asiah ureuëng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geucerita meunoe. I Fir'aun, Asiah nyoe watée malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakée poh ma ngon yah, ilakée pluek kulét ulée keu mata. Meugeumô teuh, kri geumo, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureuëng syik ku, ya Allah, neubi idin, ya Allah, keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon, tapi meusimalam han tampo rumoh tameurumpok ék. Pakon? Watée malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugét Iblih saboh. Cukôp saban ngon Asiah. Nya, saban ju lagée Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keu di Bang Un ngon Dek Iblih éh. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keutinggai Asiah rakitan. Hai Asiah rakitan, kan tu'oh timbak na beureutoh tan. Nyan saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asiah, meunan thok-thok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah aju. Ha, dak pasal tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah, "Asiah, nyoe pat, na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe beuh." Soe lé Asiah, juga. Bèk tapeugah trang that, iteupeue lé aneuk miet. Rupanya watée malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh ju bèe wangi, wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Padahai hana geuboh minyeuk wangi. Tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk-minyeuk wangi, tinggai droe watée na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bèe geunteut puténg man. Mangka talô minyeuk wangi lheueh geugeunteut. Geunteut pih bau manok, bau manok ruboh tapajoh. Mampu teuh nyang meunan lakoe teuh tateumong dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nya, teuh ibeudôh Fir'aun bai buka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Bai neuk tamong ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Nyang keuhinan jurubah, bum jurubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Teuh jaga poh 3 uroe ipeugah bak Asiah, "Asiah hana jeulaih beuklam. Teungeut that. Malam singoh beuh." Ha, malam singoh geuh nyan lom, sabe-sabe lagée nyan. Asai reuncana ineuk peubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bèe mangat Siti, keu di Fir'aun ka, peue nyang hai ka gantung kloh lah kan. Pokok jih meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asiah nyan, Asiah. Rupanya geudôh Asiah geujak dong, ijak jutông nyan bak Asiah. Nyan, nyang hinan keu contoh. Bahwa tanda ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureuëng gét bahwa geukirém bak ureuëng, walaupun hana lazem that lagée nyan. Hana musti lagée nyan, tapi keubanyakan lagée nyan. Nyang keujeuet meunoe jih, tanyoe kan, nyoe lakée meu'ah tanyoe ureuëng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém tanyoe. Neupeugah até ilôn pakon lakoe lôn hana gét akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureuëng brok Tuhan. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakée meu'ah. Nyoe lakée meu'ah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagée nyang geukirém jodoh Tuhan. Peugawée ngon peugawée geupeukawen Tuhan. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh laga-laga tatamong tata-eu pakai. Rupanya peugawai ngon peugawai, tata-eu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawai ngon peugawai, peugawai Tuhan. Artis ngon artis peugawai Tuhan, ya kan? Artis ngon artis. Ureueng kaya ka ngon ureueng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang baroesa Naura Aceh meukawen ngon peu Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe i sampéng meuseujid, hantom meujak u meuseujid, meukeue jeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon ureueng kaya ngon ureueng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova nyang geukirém Fortuner di rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapé. Moto meu tulak trok rumoh. Nyo. Maka peutani geupeukawen ngon peutani Tuhan. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumula likot. Nyoe kan taejek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak marok, peurumoh tukang kawé, tikat kawé rumoh, boh umpeuet, nyoe kan? Hana meunurot nyan. Nyang habéh gura ureueng geumadé, ureueng lakée seudeukah, sabe-sabe lakée seudeukah. Meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Meunyoe meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh geutanyoe Tuhan saban ngon ureueng keumawé. Ureueng keumawé nan takalon. Nyan hai ureueng keumawé, nyang uga kawé. Meusi geukeumawé idéh darat, lam lueng geukeumawé. Lam lueng nyan eungkot krup, seungko, bacé, ka nyan. Meunyoe meunan geuneuk kawé eungkot krup, na peureulée mata beuraya ubé mata yek. Ha. Meunyoe geuneuk kawé eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, empeuen ubeuet, darut, glang, seurabée. Meunyoe empeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawé ubeuet. Nyan, siap, prap, ikab, ubeuet ikab. Pak empeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan empeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh, peureulée beuikab bacé deungku beuraya bacut. Empeuen payah peuraya, mata peuraya. Peureulée taneuk kawé bacé, nyan payah boh cangguek. Ya kan? Cangguek keu empeuen. Meunyoe bacé hana rayeuk, berarti cangguek pih bék rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh, peureulée bacé beu-ubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purée gantung. Cangguek purée keu empeuen tajak kawé yée idéh i laôt. Ék kab. Ék kab, meusi glang taboh keu empeuen keu bunoe tajak kawé yée, ék kab. Ah. Watée takawé yée deungku ka teuntée surée keu empeuen, beuraya lom empeuen. Meunyoe meunan meunurot peue nyang peureulée. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulée meulintée teuh beuteungku geukirém lé Allah. Oh, peureulée. Jok aneuk bak teungku. Nyoe empeuen. Cok ju aneuk dara eu nyang gleh siangén, nyang putéh, teuisok sidop swallow, ék ta-eu, nyan model nyan jak kirém. Bék enteuk kirém bak teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Gelap masa depan. Teuta-eu jih, teuisok jak teuleukom lagée manyét meuteumé lam kubu ka 15 thon. Udeb lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutaraba ha meureumpok. Watée tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bék model nyan jok bak teungku, ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok ju nyang lagak nyan, nyang tari nyan siap, nyan boh bak empeuen kawé. Beuneung beupanyang, hi hapiet, keudeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh blang beuladeh. Peureulée lom beupanyang beuneung, hi beuladeh blang ju. Lewat blang beuladeh, u Samalanga tiek. Bak Abu Kuta Krueng tiek. Ban tatiek lam kawan teungku tatiek, han meureumpok teungku meusaboh. Lagée tanyoe keumawé i laôt lam kawan eungkot ban ta-eu cit lam kawan inan, ban meureumpok siap, meureumpok kayée hanya tiek ju keunan, bram ju tatiek. Nyan dak meuhana empeuen sigoe-goe roh neuh. Muam tarok cukru, mantong eungku ureueng marok nyan eungku na nyang kan bak babah, bak rueng meukeumat. Bak iku meusakot, meucak-cak teukem, teupeue bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lam kawan kot. Tabeudôh tatiek ju lam kawan teungku, meureumpok saboh lam kawan nyan. Siap tatiek u Samalanga na meulimong thon u Samalanga, hap, iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyak. Alhamdulillah, Ayah. Peue alhamdulillah? Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto ka na. Alah, Ayah, nyan malée gak-gak. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk meutuah. Cap, jak lom. Na meulapan thon idéh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah." Peue ya? Teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, ma peue teuma? Keuneuk jak ngon mak geuh ngon ayah keunoe geuh geupeugah jak silaturahmi, Ayah. Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Wah, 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 bèk inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Wah, wah. Nyan ka jeuet takheun na. Wah, keunoe, bèk pèp-pèp inan. Wah, wah. Ya, aneuk ka ikab, aneuk ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Ma 8 thon barô ikab, Teungku?" Hai, eungkôt nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureueng nyoe, nyoe cit nyang ureueng jak u laôt mandum. Meunyoe sulet, enteuk jih ka meurumpok ngon lôn. Eungkôt nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkôt seumilang lam krueng ikab sabe. Ha, meujan-jan trok meusigoe minggu tina na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ék ikab barangkaho. Han, trép barô ikab. Eungkôt koli laôt payah meurumpok. Ék tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Masa nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkôt nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Seuôt lé ureueng, hai nyak. Let's go. Soe po aneuk lé? Ha, jai. Udép apa? Bak tuasan Sinar Baru kadang, beuh. Bak Sinar Baru lah. Bukan, peubuet ka keunan. Hai, teungoh tapeugah tanyoe eungkôt payah ikab. Geuseuôt lé ureueng Pusong, "Hai Teungku, peue payah hampak bak TPI nyang bak ipeutreun-peutreun bot nyang tadong nyang tatiek kawé ikab?" Beutôi, suwiek. Suwiek hana payah that ikab, eumpeuen pih hana payah jih tatuh ék mantong peunoh idang. Ya, meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureueng nyang saleh nyan payah tateumé. Seuôt ureueng inong, "Ilôn ka na, alhamdulillah, aneuk lôn ka na jodoh, Teungku." Ureueng nyan bak lôn peukawén, dan 2 buleuen lôn nyan ka ilakèe-lakèe lom saboh teuk, siat-at ilakèe. Beutôi nyang suwiek, peue han man bagah-bagah meurumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti, neukheun lé Asiah. Hai, ho teuntra kah? Buka tông, ci buka tông. Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka tông. Rupanya bai buka tông ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka paloe. Tajaga bèk na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai Algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asiah, "Fir'aun, bèk, Fir'aun." "Peue bèk, bèk? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuteu'oh lé Asiah, "Hai, bèk, bèk neujak poh neu-eu, aneuk nyoe cukôp lagak ganteng, keudeh bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk. Hanjeuet ilawan lôn. Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teupeulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara." Teuma ureueng inong ka meu'oh bacut bak peugah haba. Man teupo até nyang leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, puam. Fir'aun teuduek, kamoe agam, cungke balek ju. Ci reuloh deuh, bèk ôk sagai. Bai peugah nyan siap, aku rela demi segala-galanya. Mampu dayang ma. Dua lapéh tasot i luweue, ban dua lapéh tasot. Bukai lé, pupuk ka keunan. Ka, rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara Nabi Musa. Watée trok dalam istana Nabi Musa, Teungku, lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumong watée Nabi Musa, hai neuk miet keu kaimoe lé lakée susu. Ua, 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 meunyoe basa tanyoe, ua, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureueng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ha, ka nyang kat ka aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe, sibuleuen 10 juta kugaji." Sibuleuen. Ubena ureueng jak peutaba teuh susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh han geutem. Rata ureueng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, geuada-ada hana paih muka culok-culok ju keunan, geu Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuh lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun teungoh ipeupah bi susu aneuk miet. Geubeudôh gobnyan, gobnyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuak-kuak bi susu, deungon na péng bacut, geujak ju gobnyan. Jak, meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lông jeuet, ban geujeungok, cit ka aneuk geuh Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adat dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju Teungku. Nyang keujeuet neueu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Kon lagée tanyoe, bak mak gob, oh, kok jeumoe teuh. Mak droe dah geutem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa na. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk, musim basa tanyoe mantong layôn, bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe Teungku, ijih meusi neuk beurangkat, watée neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meu-15 meunét ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jingeuk layôn Nabi Musa, ipandang Nabi Musa meu-15 meunét, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagée teumbaga keudeh panyang janggot, lagak keudeh lagée sutra janggot jih. Meumahayôn-hayôn teuh janggot. Mahayôn-hayôn janggot layôn keunan teungoh jingeuk Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa krum bak janggot, geureudum geurinta. Arab teusuet nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom irasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Nyan hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku diri sebagai tu, nyang keujeuet geutanyoe geupeugah lé Allah umat Muhammad geuboh sakét. Geutanyoe geuboh sakét, keupeue ngat teuingat keu tu? Ya, rupanya hikmah. Tanyoe di Pusong hana banjir, ie rayeuk, ie ék biasa. Hana geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah sakét. Watée ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Ban teuingat keu Tuhan, teuingat keu ureueng syik nyang keuma teubarokon, meuteuingat tai gampông deh, ma Sigli deh, hantom woe-woe, hantom woe-woe. Ban ka sakét, nyan baru, "Aduh, ma eh. Aduh, ma eh. Ma eh. Ah, ma eh." Untung na keutoe lé ma, barokon na ka hôi-hôi kèe. Teuka ka sakét, ka hôi kèe. Baru teuingat keu Allah, Allah, Allah. Ya, baru teuingat keu Allah. Ya, keujeuet geupeu sakét nyoe. Ya, rupanya Fir'aun lagée nyan ku. Rupanya bak igeurintak lé Nabi Musa sakét lam utak, sakét lagée keuneuk teusuet nyawöng. Ikheun bak algojo, "Algojo, kacok peudeueng katak aneuk manyak nyoe. Kakoh takuai." Geugrob-grob lam Asiah, keupeue lé nyak koh takue aneuk miet. Icarek janggot ku cukôp sakét. Lam utak sakét that-that, hantom kurasa. Geutôi lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet jadeh." Itôi lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet ié meuyah aneuk miet." Leubeh bak buet yah ilom sakét that-that. Geutôi lé Asiah, "Hai, aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh." Meunyoe basa tanyoe, hana ituri méuh, hana ituri apui, keupeue droeneuh? Peue hana ituri, hana ituri. Meunyoe hana patéh neutés. Beudôh jak cok teuk méuh, saboh talam. Saboh tapusi cok méuh peuduek inan. Cok apui saboh talam peuduek inan. Peuleueh teuk Nabi Musa. Ah, ci eu na ituri apui peue han. Peuleueh Nabi Musa geu-eu laju. Rupanya jaroe Nabi Musa geubeuet keuneuk culok lam méuh. Keuneuk tuléh lam talam méuh. Apui sampéng geutapih lé malaikat. Pam, tapih bak jaroe. Pluek lam apui. Meuculok ju lam apui, meungeumèn-mèn di apui keudroe geuh. Arab 2 jeuem geucawoe-cawoe apui keudroe geuh. Ubena ureueng ka nonton mandum. Hana tutong-tutong jaroe. Geucok apui pulok labah. Bak meupulok labah meututong di lidah. Puh, geurudah. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Jaroe hana tutong, rintak janggot Fir'aun. Jak rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Geubalah Tuhan. Rupanya han tutong jaroe. Man pakon lidah tutong bak meukheun ayah tiga keu Fir'aun. Ya, ya, roh jak kheun ayah tiga nyang keujeuet tutong lidah. Ya, ngon babah geukheun. Ka keuh rupanya singkat cerita, rayeuk Fir'aun lam istana, oh, rayeuk Nabi Musa lam istana Fir'aun, sampai dudoe jiuse lé Fir'aun teubiet. Nabi Musa meugeujak dakwah teuk. Pakat ureuëng meuiman keu Tuhan, na ureuëng ka meupadum-padum droe nyang meuiman. Teuingat Nabi Musa, nyoe payah tagisa keulai bak istana Fir'aun. Gisa teuk lom bak istana Fir'aun, keuneuk jak dakwah keu Fir'aun. Peugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun, ka kheun tiga, asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu lé Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh kèe ka pajoh bu beuh." Nyang keujak asai kali peue-peue teuh hanjeuet peugah sapeue lé. Ya, makanya hati-hati deh. Asai kali jok, nyan hanjeuet peugah haba sapeue lé. Rupanya ikheun hai, kah bak lôn gulong peurayeuk macam. Tapi Nabi Musa, nyan hana teuntèe saban mandum ureuëng kan? Nabi Musa teutap geukheun. Fir'aun sigoe geukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Rupanya Fir'aun beungéh that, ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, drop Musa, pasok lam peunjara." Beudôh Nabi Musa meugeuplueng teuk. Man ban geuplueng Nabi Musa, kan plueng ureuëng nyang teutot Nabi Musa, plueng mandum. Watèe plueng paih bak binéh pasi, ka bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Ka keuh itanyong lé ureuëng teutot Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Fir'aun, Fir'aun pih ka iteutot ngon pasukan nyan. Ikheun bak Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Geuseuôt Nabi Musa, "Peue ho tajak man? Tagisa u likot maté. Empat laôt dikeue, groe lam laôt ju." Hanjeuet kumeulangue Musa. Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyang na bak jaroe gata nyan péh lam ié." Geucok tungkat lé Nabi Musa meugeupéh teuk. Puam geupéh, teuplah ju laôt. Teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kok lagak jalan? Musa, lôb. Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong ju, tamong ka trok bak teungoh laôt, meutrok di Fir'aun. Bai kalon lé Fir'aun ka hana jalan bak teungoh laôt. Di Fir'aun hana teuingat lé keu Nabi Musa, ka teuingat keu jalan. Teuingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan? Nyoe anggaran thon padum? APBA peue APBN? Dan soe mat borongan? Peue nyang hana bi fi keu lôn? Kok lagak jalan nyang mata, neu-eu mata Fir'aun lam laôt na jalan. Mata lawét nyoe, ya ateueh jalan na laôt. Hai anco jalan, teuh jeueng ka laôt mandum ateueh. Tinggai jalan miyueb. I Nabi Musa ka lam laôt ju na jalan. Ibeudôh Fir'aun itamong trok jih u dalam, meuyak tiôb dan Nabi Musa. Watèe trok bak teungoh laôt keudeh, meurupanya geuyue péh keulai Nabi Musa lé Allah bak Nabi Musa. Puam geupéh, meusambong ju lam laôt. Nyang keu bak teungoh laôt nyan ju lam. Pup, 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 teungoh buhuk jih, iteubiet su amantu bi rabbil alamin. Pakon meunan su, buhuk. Buhuk. Fir'aun kan bu, kan pas posisinya di tengah laut. Lautnya kan nyambung. Waktu laut nyambung, Fir'aun kan nggak bisa berenang. Ya, buhak lah. Hai buhuk iban dan peugah bahasa Indonesia. Ci peugah hai kah meucarông kah. Teuga peugah mandum salah. Buhuk pada doa keun. Buhak. Tadong anjék lom. Ka. Amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya ikheun lom, amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geukalon ka jimeuiman. Neukheun lé malaikat maut bak Allah, "Ya Allah, puta. Nyoe ka jimeuiman, ya Allah." Soe? Fir'aun. Dalam catatan jih maté kafé, ya Allah, tapi nyoe ka meuiman. Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé. Watèe keuneuk maté barô meuiman." Nyan, nyan geupeuleubeh tanyoe umat Muhammad lé Allah ngon umat Nabi Umat Nabi Musa, Fir'aun ka jimeuiman, tapi watée karab maté baru jimeuiman, han geutueng lé geutôb pintoe taubat. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad nyawöng bak reukueng. Bak reukueng nyawöng ineuk teubiet, tateumeung taubat, puta taubat, meunyeusal keupada peue nyang ka lheueh tapeubuet, buet desya. Geutueng lé Tuhan. Bak meukrok-krok nyawöng. Keuneuk abéh umu, teuingat lam até, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, han lé kupeukaru inong gob, ya Allah. Tiga tok roh nyan, ya Allah." Sabab kali keudua langsong jiteumeung. Kutanyong bak jih peugah lakoe jak u laôt. Rupanya reuloh bot. Ya trek ipuwoe lé awak nyan, paih teungoh kulaboh ikée. Bak lampu agoi mumat. Rab maté kuipoh malam nyan. Han lé, ya Allah, han lé kulaboh bak tugasan gob, han lé, han lé. Meunyoe panyang nyawöng ku, ya Allah, han lé, plak maté. Ka geupeuamphon dau. Nyan teumeung taubat. Ureueng inong, nyawöng ka bak reukueng. Ineuk teubiet. Teuingat, han lé, ya Allah, kupeukaru lakoe gob. Ureueng nyan tiga, tiga. Tiga, ya Allah. Nyang keu nyan lé teumeung ipeurumoh langsong aju, hana lé, ya Allah, kumeulakée amphon, ya Allah. Han lé, ya Allah, Teungku, gara-gara TikTok lempap. Ifiti, bak ifiti. Hanya challenge. Bak challenge nyang keu meu'en turok nyang keu gara-gara nyan, ya Allah. Tateumeung taubat, geupeuamphon. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun, rab maté, ilakée taubat. Kheun Allah Taala, "Utôb pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krup geurintak, maté kafé jih." Nya, nyang keujeuet kan? Neu Fir'aun watée keuneuk maté taubat. Nyan akai nyan na bak tanyoe. Nyan sifeuet Fir'aun nyan na bak tanyoe. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, meudoa watée cirét, meuratéb watée, nyan ka akai tanyoe. Meudoa watée cirét, asai ka cirét, ka meudoa. Hana pre-pre cirét, hana idang, rak ateueh, uwak, rak yub, brrr, iteubiet. Nyan ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Nyan adak hana talakée beuteudong, cit payah tadong, maha meulipieng ék teuh. Meudoa watée cirét, meuratéb watée, nyan watée geumpa. Goyang. Nyan baru, "La ilaha illallah." Meunyoe hana teuga goyang, hana mandum la ilaha illallah, hét geumpa sigoe, peurasa. Itanyoe nyang tuha-tuha, "La ilaha illallah." Nyang gadih-gadih cok HP ju tuléh, "Gempa." Bak TikTok, bak Facebook tuléh, "Gempa." Ka 15 menit na ureueng komen, "Pat gempa?" "Pusong." "Brat." "3,4 skala Richter." Nyan 3,4 skala Richter, ka teumeung peugah status. Meunyoe geupeugah 34 koma skala Richter, ka teumeung peugah status. Lite-lite je jeragen meutepat. Tsunami Banda Aceh 7,8 peu 8,7. Ah, pokok jih dinan ureueng nyang watée tsunami, kon dinan, lé 7,8 skala Richter, mandum meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meuratéb. Ureueng geudang ngon Honda, pam reubah. Ureueng geudang bak jalan, pum reubah. Nyan ban geumpa. Bak mé teusut ukeue Banda Aceh. Nyan ban geumpa watée nyan. Nyan mandum ju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyang brat la ilaha illallah, nyang hantom jak u meuseujid meusigoe pih. Hantom geujak u meuseujid, iteubiet su la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan cit kan meunyan ku, hai Cina ipeunayong dum sira iplueng imeuratéb. Ieu ureueng Aceh la ilaha illallah, la ilaha illallah. I Cina sira iplueng lai, lai, lai. Peue lai ma keu lai. Nyang keujeuet asai ka geumpa ka teuingat keu tu. Ha? Maka Allah han geubi seunang sabe tanyoe. Han geubi seunang, geupeugah sakét, ngat teuingat keu tu. Han geubi kaya sabe, geupeugah sien sigaga. Aci neukalon. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe." Lakoe, ya Allah. Rupanya bak geukheun-kheun Pajero, ya Allah. Meugeubi teuh Pajero, ya Tuhan. Watée lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Alheuh nyan ba mak tuan ngon yah tuan likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kubah bajée teubai. Kok leupie, lagée takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Tung, tung, tung. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meuratéb, eh? Lam moto nyan na ureueng meuratéb? Pat takuok, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampai supir. Keudeh jak. Mandum hana meuratéb. Oh, mau lé. Tung, tung, tung. Hana meuratéb. Pajan meuratéb? Tereu lam lhok. Geureubum lam lhok ban siga meusaboh moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi teuh Pajero ya Tuhan. Watée lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Alheuh nyan ba mak tuan ngon yah tuan likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kubah bajée teubai. Kok leupie, lagée takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Tung, tung, tung. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meuratéb, eh? Lam moto nyan na ureueng meuratéb? Pat takuok, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampai supir. Keudeh jak. Mandum hana meuratéb. Oh, mau lé. Tung, tung, tung. Hana meuratéb. Pajan meuratéb? Tereu lam lhok. Geureubum lam lhok ban siga meusaboh moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Rupanya, meudoa watée cirit, meuratéb watée ka sakét, ka teuingat keu tu. Rupanya Fir'aun lagée nyan. Geukheun lé malaikat maut, "Nyoe ka meuratéb, ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana tueng lé iman jih. Rintak keudeh nyawöng jih." Pruek geurintak. Rupanya maté Fir'aun lam laôt, hanyét manyét Fir'aun bak binéh pasi, icok lé ureueng watée nyan, ipeugét iboh balsem. Kon balsem caplang. Iboh formalin dipeuawét, ikeubah lam Museum Mesir sampoe uroe nyoe. Mantong. Ha, lam Museum Mesir. Nyan meunyoe neujak u Mesir, péng-péng Mesir. Nyang péng Mesir, bak péng nyan iboh gamba Fir'aun. Ilôn na sajan kusiôn. Ata ijok lé ngon i Mesir, iwoe i Mesir meurumpok i Arab ureueng nyan. Aneuk miet geutanyoe i Aceh. I Mesir jak kuliah, ijok keu lôn siôn. Lôn kalon teuk gamba Fir'aun. Ipakat jak lôn, neungku neujak u Mesir. Bak nanggroe Fir'aun ka pakat jak kèe, ka jak kah ubah mantong. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon nyang lôn peugah bunoe, lham Fir'aun. Gara-gara lham Fir'aun, meuseulamat teuk Nabi Musa. Seulamat Nabi Musa. Umat ureuëng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi jih, maka berterima kasihlah Yahudi itu kepada Tuhannya dengan selamat nabinya gara-gara lham Fir'aun, maka bersyukur kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Meupuasa dah ya. Nyan gara-gara Yahudi puasa bak 10 icerita bak Nabi Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi nyan cerita, geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan alasan kah ka puasa, leubeh sunat lôn, lôn puasa." Maka Nabi tanyoe pih geupuasa bak 10 Muharram. Maka tanyoe na sunat puasa 10 Muharram. Maka na ulama geupeugah, meunyoe tapuasa uroe nyan siuroe tok, Yahudi pih puasa. Meuhi that saban that buet tanyoe ngon buet Yahudi. Maka geuyue tamah teuk siuroe teuk, uroe Tasyu'a nyan uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka ureuëng geupuasa dua uroe, Tasyu'a dan Asyura, 19 ngon 10. Na ureuëng lom ulama geupeugah, ata sunat biasa sunat lhée-lhée goe ju keudeh. Maka na ureuëng geutamah lom Tasyu'a 19, Asyura 10, tamah uroe keu-11 siuroe teuk, lhée uroe geupuasa lam buleuen Muharram. Meunyoe meunan puta keusimpulan, Yahudi bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Syukur kepada Allah. Puta syukur, rupanya kon selamat Nabi Muhammad. Peue cit? Lahé Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, geupeuseulamat ureuëng inong lé Allah. Nyan seulamat ureuëng inong. Geuseuôt lé ureuëng agam, "Man ureuëng inong seulamat keupeue kamoe khanduri?" Hai, gara-gara seulamat ureuëng inong na geutanyoe ureuëng jahiliyah ka ipoh ureuëng inong mandum. Meusi hana ureuëng inong, hana mak tanyoe, tanyoe pat lahé? Lam katron Thailand. Gara-gara na ureuëng inong, maka na geutanyoe agam. Jadi, bersyukur geutanyoe kepada Allah, nyan keuh maka takhanduri, nyan keuh jeuet sifeuet ureuëng Aceh. Sifeuet ureuëng Aceh, asai ka na nikmat, mandum geukhanduri. Nya kan? Ci neukalon até ka meurumpok nikmat khanduri. Hai, ureuëng jak u blang, na geupeugah khauri blang? Pakon? Karena ka geucok raseuki bak lam blang. Meuthon-thon geujak u blang, geubi padé Tuhan. Maka peugah khauri blang. Geutanyoe nyang jak u laôt, tapeugah khanduri la, na khauri laôt kan? Na, pakon ka khauri laôt, karena cit udeb di lam laôt tacok raseuki Tuhan sabe. Ata Allah, maka syukur geutanyoe keu Tuhan peugah khauri laôt. Nyan, sidroe ureuëng geupaya geupeugah rumoh barô. Hana rumoh, ata ibi rumoh lé gob, atau geupeugah rumoh ban geupeugah ék geupeugah rumoh barô. Na geukhanduri rumoh barô? Na, pakon khauri meurumpok nikmat. Meurumpok rumoh barô khauri, peulom meurumpok dara barô. That treb ka talakée-lakée. Ka lheueh tadownload, hana teudownload. Peusan bak Lazada, hana kirém-kirém. Rupanya siap geupeugah lé Allah Taala, meuninggai di ureuëng sampéng rumoh. Meuninggai lakoe geuh tinggai peurumoh. Rupanya tasambong ju tanyoe. Engka meurumpok dara barô, tapeugét khanduri. Ya, walaupun bak tanyoe dara barô. Padahai bak gob ka sekon. I gob ka lhée boh aneuk ngon gob. Barô tron, barô meuteumeung bak tanyoe. Mangkon dara barô cit, peugét khauri. Meunan cit dara barô, meurumpok linto ba. Na khanduri? Ka jameun ka lagée abah nyan tapeusan bak peue keu Lazada nyang bak nyan hék tapeusan-peusan hana trok-trok lakoe, ya Allah, lakoe, lakoe. Plak meurumpok. Walaupun ka sekon cit. Ya, meunan meurumpok linto barô khauri. Alèh nyan sidroe ureuëng geumeukawen, 15 thon meukawen. Hana aneuk. I mak tuan ka meupék-pék, bari geukheun mak tuan kok bangai meulintée kée, kok brat bangai. Ka 15 thon hana aneuk. I mak tuan pih geupike peugét aneuk miet lagée peugét timphan jeuet tapék-pék meunan. Rupanya dudoe ka na aneuk, watée na aneuk, ya syukur kepada Allah. Watée tapeutreun aneuk na khanduri, khauri. Nyang keujeuet ureuëng Aceh, ateueh nikmat, asai na nikmat nyang leubeh bacut sabe geumeukhanduri. Apalagi keu Maulud na, Nyang keujeuet khauri mulod nyoe ateueh nama syukur keupada Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe katuoh syukur kheun Tuhan, Allah geupeugah geutamah-tamah keu geutanyoe. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, "inna adzabi lasyadid." Preh azeub lôn sangat brat kheun Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe ka le ureuëng hana tuoh bersyukur. Pajan barô teuingat keu kaya watée keu gasien. Uroe jéh bot lhée boh sajan teubukat langga. Rupanya watée habéh mandum barô teuingat, "Oh ma ya Allah, uroe jéh han kuteupeue peugöt, han kuteupeue bantu aneuk yatim, watée ka gasien." Han tatuoh bersyukur, peue ta syukur nyan. Syukur keupada Allah, taba peue nyang geubri lé Allah bak jalan Allah, beutapeuleumah bak Allah. Allah galak geuh meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa Pidie Allah harok geuh beutapeuleumah. Contoh, ci neukalon contoh beuh, watée tapeuleumah ureuëng galak. Nyoe malam nyoe kan, i Pusong meusti contoh. Nyoe di Pusong nyoe na ureuëng inong sidroe. Ka jameun ka keuthat galak geuh keu lôn, geuhawa geuneuk deungoe dakwah lôn. Rupanya geukheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku pajan lé beumeuteumeung keu Teungku Wahid sigoe geujak dakwah keunoe, ya Allah. Kumeukaôi, ya Allah, meunyoe jadeh geujak gobnyan keunoe, ya Allah. Kuneuk jok ija krong siôn keu gobnyan." Meusti nyoe contoh. Hana, nyoe hana keujadian lom i Pusong. Hana, meutamong meukaôi bak Abu Kuta Krueng tan. Ka, rupanya geumeukaôi keuneuk jok ija krong siôn keu Teungku Wahid, ya Allah. Rupanya paih malam nyoe geudeungoe teudakwah. Watée geudeungoe dakwah malam nyoe, rupanya ka geujak peusan laju ija krong keunoe, geujak u Langsa. Geubloe ija krong lam meuhai siôn, geubungkôh ju, geu-eu warna nyoe mantap, nyoe lagak. Geupasoe ju lam kado, ahli nyan malam nyoe abéh dakwah, geujak preh teuk lôn inan bak nyan. "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, nyoe pat Teungku seudeukah lôn Teungku beuh. Teungku meudoa bacut keu aneuk lôn, beusaleh aneuk lôn, beumalem lôn aneuk lôn, hai Teungku meutuah, beuseulamat iman kamoe mandum Teungku beuh." "Gét, gét. Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah." Ka lheueh kumeudoa keu nyan. Siap sira kuwoe kumeudoa keu gobnyan. Rupanya dudoe kucok ija nyan, sôk ija krong nyan, wak dakwah, dakwah. Nyoe Teungku neuniet pahala keu ureuëng syiek lôn nyang ka hana lé, gét neuniet droeneuh lôn kusôk mantong. Rupanya kan, paih watée dakwah lagée nyoe meusti roh meuundang lom ngon ka, ilôn padum goe ka rheh keunoe lhée goe ka nyoe. Nyoe meusti contoh. Malam nyoe meulôn sôk teuk ija krong nyang geuseudeukah lé kak nyan. Ha, lôn beudôh lôn siap, lôn beudôh lôn dong meunoe. Bak lôn dong nyan na kak nyan lam kawan nyang minang geudong. Geukalon that ija krong lôn. Siap geu-eu. Teuingat geuh, nyan ata gobnyan bi awai. Kira-kira droeneuh seunang geuh pahan? Hai bak dakwah tapeuék ija krong nyan, seunang pahan? Seunang. Teuingat lam até, "Alhamdulillah, ata lôn jok geusôk. Alhamdulillah." Teuingat, "Ya Allah, dan ku seunang that lôn, ya Allah, meutrok pahala keu ureuëng syiek lôn." Malah na teuingat geuh lom, "Nang paih peue ta kujok siôn teuk keu Teungku, peue bajée, hana kududuek leumboi." Na reuncana geuneuk jok lom, paleng kureueng seunang geuh ata nyang geujok lé gobnyan tapeuleumah bak gobnyan, ya kan? Peue lom tapakèk bak gét kan? Ya, Allah Taala meunan jih. Itanyoe sabe salah. Até bak Allah peuleumah ata hana gét. Utai nyang gét talakée bak Allah. Ya Allah, bi péng bulo, ya Allah, pulan, ya Allah, hawa ku pulan, ya Allah, hawa ku bajée jah, ya Allah. Siap watée ék tacop bajée jah, taduek peulamin ngon bajée jah. Tée tajak u kantô ngon bajée jah. Tée jak u meuseujid ka ngon bajée oblong. Geumeukat bak keudè inoe di Pusong, beukeudè punoh barang di dalam, alat bangunan punoh, busoe di dalam, sumen di dalam, miliaran harga di dalam. Tapi geubeudôh geuplueng meuseujid nyang keu ngon bajée oblong nyan, meutuléh inoe bak rueng, Grek Arko meutuléh. Geumeukat barang punoh, barang glosir lam keudè, padahai miliaran péng nyan. Tapi tée geujak meuseujid ngon bajée bantuan La Segar, meutuléh La Segar, hilangkan panas dalam. Hene, adak meudeh kon lagée nyan. Bajée lagak tajak u meuseujid, nyang hana lagak tajak ho laén. Ineuk tanyoe tée silop meuhai, bak meu'en bola ngon silop meuhai, jak bak gob meukawen ngon silop kulét, tée u meuseujid ngon silop Swallow putôh siblah sapeue. Geupeugah teuh, "Ai, Teungku, pane na hana pre gadôh silop di meuseujid, Teungku." Gadôh silop. Nyang jeuet keu masalah kon gadôh silop di meuseujid. Peue cit, silop hantom ijak u meuseujid. Nyan nyang rayeuk masalah. Hantom ijak beu meusigoe. Bah beujak keudeh. Siap ban tateubiet gadôh silop. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, u rumoh droeneuh kujak icue silop lôn." Ci neupike droeneuh siat, ya Allah. Bak rumoh droeneuh teumeung cue silop lôn, ya Allah. Neugantoe laén, ya Allah. Nyang gadôh nyoe lôn peugah bak droeneuh Pokololo, ya Allah. Neugantoe Mirado, ya Allah. Nya meunan. Hi tanyoe kan, silop Swallow sabe-sabe. Malah nyang luar biasa, lôn kalon bak meuseujid tanyoe, peunoh silop Swallow. Geujak ngon tapak lom geuteumeung puwoe Swallow i meuseujid. Geuthan geulet ma geuh. Nyang keuh tidak pandai bersyukur. Bersyukur nyan lagèe nyan. Ureueng inong geuboh beudak lagak-lagak, keu lakoe gob. Teuh jak bak undangan lagak keudeh. Teuh lakoe nyang ka geujok i Tuhan nyoe. Teuh i rumoh ngon lakoe, alah ya Allah, Teungku, teuh taeu lagèe bot Myanmar hi. Lagèe tukang ba Rohingya nyan, pakon meunan. Eunteuk ijak bak undangan lagak keudeh, tari keudeh. Ikeue kaca siteungoh jeuem hana seuleusai-seuleusai masalah. Meunyoe kamoe ideh darat eunteuk peudeb Honda, abéh minyeuk siteungoh liter bak preh jih bak kaca. Nyang teujak bak gob, i rumoh jeuet ju meunan-meunan. Teuh éh ngon lakoe, tipék-tipék aju, boh geuntang tang nyoe. Boh tomat, inoe pokok jih jeuet pajoh seulincah teungoh malam bak muka. Padahai ikeue lakoe beutari. Nyang keuh, maka lôn peugah bunoe, ureueng tidak pandai berterima kasih. Aci neukalon tidak pandai berterima kasih. Hah, bèk u teuk inoe tawoe. Idong mangat inoe, ilôn kulingkeue laôt bak woe. Ka, aci deungoe, bèk u teuk. Sidroe u aneuk hana tu'oh berterima kasih keu ureueng syik. Dit na hék geutanyoe tapeurayeuk jih, ka nyan. Ah, meunyoe tapeugah nyan panyang cerita. Ci neukalon. Masyarakat hana tu'oh terima kasih keu Teungku Imum. Ya Allah, ya Rabbi, ya neumanyak ya. Ham lé bunoe, roko ka sebenarnya ka bunoe ka mumang ada nampu peugah gara-gara ji. Oh, neupeuduek je na keuneuk meudoa teuka. Oh, ya ijak, ijak. Malam-malam Jumat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ngon beureukat maulud, ya Allah, neubi neumanyak nyan siat teuk beuteungeut, ya Allah. Habéh dakwah beuteungeut. Saban cit, bukai lé. Ka poh 12 peujeuet han teungeut-teungeut teuma. Nan deungoe bèk u teuk. Puta terima kasih droeneuh keu Teungku Imum. 5 thon Teungku Imum geuduek keu imum lam gampông. 5 thon. Saboh jabatan gaya. Man 5 thon. Dit na jai ureueng ka meulinggai lam gampông. Teungku Imum baca doa. Teungku Imum seumanoe. Teungku Imum samadiyah. Ya kan? Kon urusan Teungku Imum. Ah, 5 thon. Puta terima kasih tanyoe keu Teungku Imum. Peue uroe na neujok ija krong siôn keu Teungku Imum. Nyoe lakèe meu'ah kon Teungku Imum yue peugah bak lôn nyoe. Bèk tang-tang teuk ka geusah Teungku Imum kon. Ilôn Teungku Imum hana kutusoe lé soe Teungku Imum lam gampông. Ka, sini deungoe. Terima kasih deungoe Teungku Imum. Nyoe ubena ureueng di Pusong nyoe. Padum boh KK ni Pusong. Na 300 i Pusong KK, meunyoe 300 boh KK, KK, kepala keluarga. Nyan nyang po, nyang peukheun ayah lam rumoh. 300. Meunyoe meunan ban 300 tamah aneuk gohlom. Ma aneuk gohlom pih na, meunyoe tajumlah ureueng, ka na ureueng 500 i Pusong. Ka, sineuk teuk nyan 300 mantong tapeugah. Ban 300 droe kepala KK nyoe, nyoe punggong droe aneuk, punggong geutanyoe, nyoe ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyoe kan. Meusi maté droeneuh na, bèk droeneuh ureueng inong, ureueng agam. Watèe maté droeneuh ureueng agam, na geuluek lam punggong lé Teungku Imum peue hana? Ha, nyoe punggong tanyoe nyang ka lheueh ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyan punggong teuh lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Gohlom teuntèe paih mandum. Nyoe nyang ka trok nyoe, teuntèe paih mandum punggong teuh. Hana, nyang saboh-saboh lagak lagèe punggong buet, nyang saboh cit ka meutritip ka idong nyan na. Pokok jih ka idong tritip na. Ka cuma meugantung péng-péng na. Nyan geuluek Teungku Imum, geujak seumanoe Teungku Imum. Nyan eu jasa Teungku Imum. Tapi na ureueng geuteumeung kheun keu Teungku Imum macam-macam. Adak meudeh terima kasih tanyoe. Buleuen puasa, ija siôn sapo, péng beu sapo keu Teungku Imum. Ha, peue puta payah. Tapi hana Teungku. Nyan jareueng that. Terima kasih geutanyoe keu Teungku Imum. Adak meudeh pulan paling kureueng hormat geutanyoe keu gobnyan. Nyan jasa. Maka lôn peugah bunoe berterima kasih. Allah Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng nyang hana tu'oh terima kasih keu manusia, adak keu Allah hana tu'oh terima kasih cit. Hana tu'oh terima kasih. Puta terima kasih. Terima kasih droeneuh keu geusyik gampông. Nyang keuchik gampông lagèe haba ceurita tanyoe. 5 thon masa jabatan geuh nyan, dubna hék inong, Pak Keuchik. Kok hék jeuet keu keuchik, kon mangat that keuchik. Dalam darurat militer, watèe darurat militer, nan tu'oh udép Pak Keuchik, lagèe udép boh trueng lam jeu'èe keu ureueng Aceh. Hana geutuho meujak pih Pak Keuchik. Itamong awak gob TNI, rak TNI jameun nyan BKO itamong, geuchik iseutôt. Iteumeung poh geuchik, puam-puam ilantak geuchik, ya Allah, hana geutuho tajo geuchik. Meunan malam nyoe siap, ka idrop ureueng sagoe jih, jiteumeung Pak Geuchik, apa juga bilang gak ada, gak puam ipoh Pak Geuchik. Iteubiet awak nyan. Dua malam ukeue ka iteubiet awak jih lam uteuen lom. Ka iteubiet awak nyan lom, ka ipeugah ipeujok ngon Pak Geuchik lom ipoh, puam-puam lom geuchik. Hana geutuho meujak pih geuchik. Gaji na BO gak nyan, nyang boh soh awak nyan, nyang gaji nyan meukeu boh soh awak nyan teuh. Jra that geuchik. Galom peusoalan rumoh tangga nyoe. BO-BO dumpeue bak Pak Geuchik. Na ureueng poh 3 malam jak peugah Pak Geuchik. Mupakè ngon peurumoh geuh. Teungoh malam, poh 3 malam jak geudong-geudong rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Hai teungoh buet surat gob. "Waalaikumsalam." Buka pintoe Pak Geuchik. Beudôh tamong dalam. Sultan na pakat, geukheun bak peurumoh, "Ka tamong ju." Rupanya ngon peurumoh geujak. Kheun peurumoh, "Bèk ilèe, teungoh kusut silop." "Beumanyang lom ka sot silop." "Bèk ilèe." "Bagah bacut." Tamong ju dalam, piôh kheun Pak Geuchik. "Nyoe meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe kareuna lôn hormati droeneuh sidroe geuchik. Ya, lôn hormati droeneuh, maka lôn jak bak droeneuh." "Hormati Pak Geuchik, poh 3 jak, poh 3 malam." Leupah kon taikat bak saôh keudeh bak tuasan keudeh tatiek bah inan neh. Leueng kong kot kadang na jih. Rupanya poh 3 malam, nyoe lôn jak peugah bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe inong lôn nyoe hanjeuet lôn pakèk pih Pak Geuchik. Hanjeuet pakèk peurumoh. Geuseuôt lé peurumoh, "Limong boh aneuk miet ka hanjeuet neupakèk." Geuseuôt lakoe, "Nyoe Pak Geuchik, peue seuôt?" Ikeue droeneuh lagèe nyan seuôt. "Peue inong-inong?" Cit tok salah jih Pak Geuchik. Geuseuôt lé peurumoh, "Meunan peue salah lôn, ikeue Pak Geuchik salah droeneuh." "Oh, salah ka, salah droeneuh, salah ka, salah." I Pak Geuchik lagèe Samadiyah ulèe gaju. Geuseuôt di Pak Geuchik, "Seungab!" Geuseuôt lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Até glang napa Pak Geuchik? Kheun geuchik kèe meusikrek kalau buah haba salah kèe. Nyang leupah, nyang paih model keu ngon mini-mi tahamboi. Nah, ni, nyan dub hék jeuet keu geuh, malam uroe raya nyang paké rumoh Pak Geuchik jak. Pakon teupeue Teungku, ayah tuan lôn i Kuala Idi, Kuala Idi, geuchik almarhum. Poh malam uroe raya trok nyang paké. Geupeugah lôn lé bapak tuan lôn, "Teungku neubeudôh siat, ci neusidang droeneuh Teungku siat." Hana kutoh sidang pak lôn bah lôn. Nyan kala. Nyan ban hék keu geuchik, puta balah jasa geutanyoe keu geuchik. Puta balah jasa geutanyoe. Nyang teupeue beh. Nyang na tiep uroe tateunak geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Adak meudeh paleng ubeut lagèe jameun laju. Teuma hana mungken lagèe jameun, sabab tanyoe pih kon ureueng jameun kan. Tapi adat jameun, jameun ban geutamong geuchik lam keudè sab dan bak geuchik. Nyan awai meukode ju, "Hai, kupi boh manok geuchik beuh, lôn bayeue." Thôb ladeh, rukok saboh beuh, samsu keu Pak Geuchik, lôn bayeue. Di ureueng laén singoh giliran ureueng laén. Maka geuchik jameun geulôb lam keudè, hana geuteumeung bayeue meusigoe pih. Di ureueng po keudè pih lagèe haba nyan, sabé-sabé geupeupré, hana soe bayeue geutamong Pak Geuchik mantong beupeupré, ié keu Pak Geu. Ha, ho neuh Pak Geuchik malam nyoe ka kubantu neuh. Jameun, uroe nyoe na lom mantong. Pat takue. Ipreh geuchik, meunyoe hana geutamong geuchik, hana ijak ie lé. Ipreh trok geuchik. Meunan trok geuchik, kupi boh manok teuba beuh. Koh bak péng nanggroe. Pokok jih Pak Geuchik ngah keu peutimang-peutimang péng nanggroe nyan. Abéh péng-péng ma gi gampông péng. Nyan kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, adak meudeh balah jasa, sigoe-goe balah jasa geuchik. 5 thon, na nyang dua boh periode 10 thon ka jeuet geuchik. Beudôh aneuk muda-muda. Hai, geuchik ka rab abéh nyoe beuh. 3 buleuen teuk ka geuchik, 3 buleuen teuk masa geuh nyan. Pok göt ka, nyoe seulama na geuh nyan, ka eu jalan-jalan ka ipeugah nyang beurokon bak aleue mandum nyan. Uroe jih bapeuen habéh patah duh nyoe ka butron mandum, nyang seulama geuchik nyoe. Nyan bèrèh that bak geuchik nyoe. Hai, teuh péng nyoe 1 juta. Peue 1 juta, jok ju 1 juta, tajok kado saboh keu Pak Geuchik. Bak kah sijuta, bak kah sijuta, bak kah sijuta, ban ta-eu péng, oh ma, karab bèe 400 juta. Abloe Pajero Sport ju. Bungkôh ju Pak Geuchik. Nyoe terima kasih kamoe Pak Geuchik, 10 thon droeneuh jeuet keu geuchik lam gampông. Hana sapeue na bak kamoe, Pajero Sport saboh keu droeneuh Pak Geuchik. Ya, beuna, ci lagèe nyan tinggai. Nyan meunyoe lagèe nyan ipeubuet lé awak Pusong, ho ka Pak Geuchik, ho geuchik. Kali ukeue piôh droeneuh lôn duek geuchik nyoe. Pi Pajero. Pa takuop ha. Nah, ni, meunyoe meunan balah jasa nyan nyang tuwoe geutanyoe, le that tanyoe. Idroeneuh ureueng inong, puta syukur droe beuterima kasih keu lakoe. Ureueng jih hana lakoe, neulakèe beuna lakoe bak Allah. Ci neukalon teuk, nyang lakoe nyan. Watèe gohlom neumeukawen awai, umu droeneuh neumeukawen umu 20 thon. Nan deungö. Umu 20 thon neumeukawen, yoh gohlom neumeukawen, soe bibu droeneuh. Watèe lahé droeneuh u donya sampoe umu 20, soe bibu? Ma ngon yah bibu. Uroe nyoe umu 50, umu 60. Nyan meunyoe umu 60, 40 thon umu. Uroe jih 20 thon geubi bu lé ma ngon yah teuh. 40 thon soe bibu? Lakoe, 40 thon geubi bu lé lakoe. Kon bu mantong nangkong kot lom. Dumpeue leungkap. 40 thon geutanggong lé lakoe. Puta terima kasih droeneuh keu lakoe. Dubna hék lakoe. Geusoe lé ureueng inong, kamoe inong kan hék cit Teungku. Beutôi. Tapi hék droeneuh ureueng inong hana rayeuk resiko. Hék kamoe agam meuresiko. Hék ureueng inong buet-buet that. Ureueng inong kan buet-buet that. Seumeurah nyoe buet-buet that. Rhah lé uroe nyoe, adèe lé, gosok lé, teuk malam singoh rhah lé lom, lé nyan adèe lé lom, gosok lé lom. Keu nyan sabé-sabé. Anco ija nyoe, bloe ija laén lagèe that lom urusan. Magun kan buet-buet that, ya kan? Magun lé beungoh nyoe, cok uroe magun lom, seupôt magun lom, singoh beungoh lagèe that lé lom. Kan magun buet-buet that sabé. Alèh nyan tanyoe ureueng inong seumampoh, nyang kon buet-buet that, sampôh lé, rhah pingan, ata-ata that, leutarah tagom lé bak rak, abéh tapinah ayat, nijak aneuk miet, cok lé glah nyan, jieb lé ié lom, cok lé pingan, pajoh lé bu, kuto lé lom, rhah lé lom, ngeulat lé lom bak rak. Nyan kan sampai meunyoe dua macam baru piôh. Yang pertama maté, yang kedua kiamat. Nyan buet droeneuh ureueng inong, tapi resiko hana rayeuk. Hana rayeuk resiko. Puta resiko ureueng inong. Meusi teungoh geusampôh broh i rumoh. Bruh, bruh, bruh. Uma teungeut that. Keubah peunyampôh, ya éh. Taéh ju atau tapeuteun-peuteun beuôt siap taéh ju. Jeuet taéh meusi teungoh jeuem. Atau taéh ju ilèe siap teungoh jeuem tabeudôh. Ya sambong lom sampôh. Jeuet lom kan. Meusi seumeurah. Uma teungeut that. Jeuet éh. Ya neueu buet ureueng inong. Kamoe agam, pat darat keureuja supir Hiace. Ba moto Medan Banda Aceh atau Langsa Banda Aceh. Taba moto ka troh lam Seulawah keudeh. Keuneuk teungeut that, jeuet éh ateueh sitior siteungoh jeuem. Hana paéh. 2 minét teupet mata, hiep teupet mata. Paih bak tutu seuneupet, bak hantu si Halimah. Nyang keu ngon si Halimah aju meureumpok. Ikei Halimah, kam tamah ngon lom. Jak keunoe ju Bang Yan, jak keunoe Bang Yan. Nyoe kenalkan Dik Halimah. Man siminét teupet mata, 130 iplueng moto, blum lam jurang, pruk jaga, lam kubu. Neueu kamoe agam, resiko. I kamoe agam ya EU i gampông, EU, bak u kok manyang-manyang, nyang miyueb hai pupah lé gob, ipok keuroi. Nyang manyang teungku ék, teuma ban siap ban taék, itamong broh lam mata bak tatarek peuleupeue atau na ié dalam. Rupanya ban lheueh ujeuen ka dua uroe maté keubah ié, plak meutarek ceunie glu, hum rhot. Meunyoe rhot nyan hana teuhah ceuntra payong, kon teuhah cit meutoe kubu. I kamoe urusan ngon kubu saja. Nyan neueu resiko kamoe agam. Jak u laôt, roh meudong bak len kapai. Rupanya lampu maté, ihambo lé kapai malam. Droeneuh samadiah tugaih rumoh. I kamoe agam ideh yak nom-nom ié madeueng ideh yak kalan-kalan nyan. Idroeneuh ureueng inong mangat i rumoh neupajoh bu teunang, neutoh ék mangat. Pakon teunang? WC na meugok-gok, i kamoe i laôt. Bu pajoh meujungkat-jungkat, toh ék meujungkat-jungkat. Iji meunyoe toh ék mantong hana meurasa, sang han meurasa udeb. Pakon ureueng cukôp lagak-lagak ipeugah WC ureueng kaya-kaya, ka manoe cukôp lagak, padahai ék itoh dalam. Raja Arab, kapai raja Arab kan WC meuh ipeugah, meuh ipeugah, padahai ka ék cit dalam. Ah, neueu meuh ipeugah. Keupeue peugah lagak-lagak WC? Até toh ék beumangat. Mai kamoe jak u laôt mangat toh ék. Hinoe i darat, Teungku, meunyoe i darat Syam tajak ngon moto. Watée sakét ék takheun bak supir, "Kapeudong siat bak meuseujid beuh, kapeudong siat bak galon." Mangat teunang tatuh ék. Mai laôt, Teungku, lam bakat, jeuet takheun bak pawang, "Kapeudong bak galon siat beuh." Ikheun lé pawang, "Ngon jerigen kuintat jeuet." Nyang keu lam meujungkat-jungkat nyan toh ék. Ureuëng lam pukat langga 40, tanyoe sidroe toh ék, 39 teuk ho mata, ci neupike that. 39 kali dua, dua-dua neuk mata sapo. Maka teuh tanyoe mantong mandum ié, ék mangat peurasaan. Ma watée ka trok keunan hana meu'en ba lé peurasaan, peurasaan cit bak TPI ka takeubah. Mantong ék keunan, ayah teuingat laju, nyang paleng kureueng teuingat, ata kah ka saban cit ngon ata kée. Ka nyan sagai urusan, meujungkat-jungkat teuk. Watée ék ineuk teubiet, watée nyan isintop lé bakat. Hiet, ék karap teubiet, meukeumbat bak that lé lom. Ci neutéh droe ni rumoh, watée sakét ék neuék lam ayôn. Neukheun bak aneuk miet, "Kayôn meudua jeuem keunoe toh ék lam ayôn." Iteubiet ék nyan. Ci neupike keu lakoe neuh siat. Neupike siat, neupakée, nyang ata nyang ateueh takue nyoe neupakée siat. Nyang hék lakoe. Lakoe neulangén ideh, ujeuen malam. Watée uroe jitot lé uroe, masya Allah. Ateueh seungkabot han jeuet tagilheueh. Nyang ban tutong ku. Watée ujeuen ho tajak mak. Maka lôn kalon ipeuleumah bak HP Teungku, hana lôn tuwoe-tuwoe rot ie mata. Watée ujeuen na ureuëng agam lam bot ai mi, ulée geuculok lam plastik, punggong bulut teungoh geuh. Oke. Ujeuen-ujeuen keu pokok jih ulée sagai, hana bulut ka jih keu nyan. Maka saban lagée tanyoe toh ék ipusong jameun. Na teuingat ni awai ipusong. Ah, teuh toh ék plueng lam pasi tarek jakrong asai tutôp muka ka beureh laén, oh, bi. Ya kan? Ah, tapi ka han meurasa ni, uroe nyoe ka barô hana lé ata nyan. Uroe jih jameun ka lagée nyan. Nya, ci neubayang teuk lakoe ni di lam bot. Nyan hék kamoe agam, masya Allah. Tulak moto meu kamoe i darat ideh, meuputa-puta lam blang. Siuroe meuputa-puta, mulai beungoh 7.30 seutat, seupôt poh 6, na nyang ka ibang mugreb barô geuwoe. Geulet moto meu maté ma geuh han geuteumeung, moto meu ikeue geuh nyan likot pajan meurumpok ma. Idroeneuh i rumoh neucok beudak siap ma neuboh Wardah neuboh. Ipatéh Wardah, ikamoe ngon moto meu Wardi hai ipatéh. Idroeneuh ureueng inong lagak-lagak hi neueu muka, neukon putéh-putéh muka droeneuh inong, ci eu muka kamoe agam, ci neueu ateueh lôn, neueu ateueh lakoe neuh saban hi. Saban. Memang teunaseb that udeb kamoe. Nyan ban kamoe. Maka ci neueu bak dakwah malam nyoe, ci kalon ureueng inong blah ranoe, ipak ureueng inong blah radeh, ho trok ipak likot ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Pasti bak dakwah ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Bak kuliah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ramé ureueng inong. Sipat nyang hai neukoh le kamoe agam, pasti le ureueng agam. Nyang keu lam peunjara. Lam peunjara agam mandum-mandum. Ma pakon ramé ureueng agam lam peunjara? Ci neutanyong sagai, ci neutanyong tu, puta tanyong, mata tanyong, tanyong sidroe ureueng agam. Bang, pajan ka keunoe, Bang? Na 3 buleuen ka u likot, Teungku. Man peue kasus? Hai peue-peue kasus, Teungku. Sabé, Teungku. Man peue jeuet meukat sabé droeneuh? Nyang keu kumita udeueng beh meureumpok. Reuncana ulôn mita udeueng, Teungku. Teuma lagée abah nyan, Teungku. I peurumoh, Teungku, hai kupike, Teungku. Pakon? Ilakée HP, Teungku, sabé. Man HP urusan ilakée keupeue neujak meukat sabu-sabu droeneuh, meunoe, Teungku. Ilakée iPhone, iPhone Pro Max nyan. Kana nyang gamba boh apel likot, Teungku. Aléh 18 juta, aléh 23 yum. Ka lheueh kupuwoe nyang boh, kon, memang watée nyan kupuwoe kon boh apel nyang, kon nyan ilakée nyang boh apel nyan. Maka lheueh kupuwoe sigoe, Teungku, roboh tutui kupuwoe. Igeulawa HP untông na kuelak, dan man paih bak muka ku. Ha, kududoe kupeulewat sigoe, Teungku, 0.5 kilo lewat. Bak sigoe teuk lé nyang ramah ju, empat lewat Kuala Simpang ramah, Teungku. Padum thon ipeugah, Bang? Ipeugah, "Oh, Teungku, lé 25 thon," ipeugah. "Gét, selamat, Bang, ulang tahun." Nyan teukan teubiet teungoh neupeugah bak lôn. Ha, kalender lu cetak meu-25 boh, Bang. Kalender keudroe di dalam, ha, bagah teubiet. Tatanyong sagoe jih, "Droeneuh, Pak, agak ka tuha bacut ureueng. Man peue jeuet keunoe?" "Ilôn haba nyan, Teungku, korupsi." "Oh, neuteumeung pajoh péng nanggroe droeneuh, Pak, péng masyarakat." Lagèe haba nyan Teungku. Pakon droeneuh peue kasus? Lagèe haba nyan Teungku, karena hai korupsi Teungku. Ipeurumoh ku ilakèe. Hai peugah hai kamoe sabe-sabe peujabat, ipeugah hai gob laén ipakèe Alphard. Ilôn ngon Al-Fatihah sabe-sabe Teungku. Hai Avanza na Yasin di dalam Al-Fatihah. Hai tu Teungku. Beu Alphard, kutaka teupeng gampông roh nyan, kuramah ju Teungku deh 2 miliar. Ha, keu, ma padum thon, Pak? Hom, sang mungken hi na 25 tiap apa ya? Meunyoe kon 25, 22. Seulamat, Pak, beuh. Ya, insya Allah, tamong Alphard, teubiet ngon Al-Fatihah ngon meutuan bulan teubiet. Meunyoe meunan cit neukalon kasus kamoe agam cukup rayeuk resiko. Ureueng inong.